Dèni rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 2 tut 23 ciq kèní 28 ciq vdùng taq kèní íe. Nv̀rnì taq Yesu nø zòngyv̀n wa dvhø̀hø̀ léshì vdu ke ang coqcv́nrì nø dì sórí zòngshí rvtnv̄me. Wekvt Pariserií ang svng kò nv̀rnì taq wálv́m dvrá mvvl we angmaqí pà wálv́m wa we ma a lò we. Wekvt Yesuí angmaq svng Dawi nvng angó tiqdø v̄l rì nø svríshì lúngí nø zúmdv̀ng langí angí wà yv̀ngà we tvrà mèrø̀ dv́rnøng ma. Abiyatar shvrúngshú vgō wáshì dvgvp Dawi nø Gvray chø̀m svng gòng nø shvrúngshú pè wa mvíni kagǿ gø v́mlv́m dvrá mvvl we dvtv̀n cìdòng welòng a mò nø ang mèpvng cv̀nrì kaq gø zi yv̀ngà. Vsvng nø nv̀rnì dvpvt wà yv̀ngà we mví nv̀rnì lè nø vsvng dvpvt wà yv̀ngà we íe. Wervtnø vsvng angcè pè ngà nø nv̀rnì angkv̀ng pè gø ǿngàe a lò we. Tá búshà we mòngkà svng mvngū nø shø̀n mvyøng we taq Yesuí mòngkà dvshv̀ngò we taq vmíng vkv́ng vl nø døngman dø kóò rvtnø ang mèpvng cv̀nrì gvzà luq yv̀ngì. Parisi svràrì nø angmaqò wulaq bv̀nlì shǿmlv́m shvrē lúngì nø Yesu svng mvwv́mshì lúngì. Parisi svràrì nø Yesu mèpvng cv̀n nø dvzv́rshú wáshìlv́m lún yv̀ngà. Wervtnø Pariserì laqya svng cv̄n mvdaq we íe. Nøngmaq shvngbe nø vháng we vsvngrì kaq svng nv̀nggùn zíshá we vsvngrì ílv́m vring mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl long laq tuq daq.